Ndeh, sanak. Patang ko baru siap baralek mah. Kini baralek lo ciek lai. Lah, di video nan kini sanak, Mimin mangawal marapulai jo anak daro ciek lai sanak yo. Jadi lokasi kito di Jorong Karatau, Nagari Limulungo, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, mode apo lo pengawalan ketat jo Mimin kini sanak? Mari caliak video ko sampai salasai sanak yo. Seperti biaso, lanjut, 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 lanjut. Ko baralek ciek lai sanak yo. Sudah baralek patang ko ciek lai mah. Kini baralek lo ciek lai. Kito langsuang se ka situ sanak. Kito cari anak daro sanak yo. Om, satu kotak, Om. Bang. Om. Ada, Bang. Yup. Oi, lamang jujuang urang sanak. Tambek Min sanak. Tu cari anak daro sanak yo. Oh, sadang persiapan sanak yo. Ka apo? Ka baarak sakaliling kampuang. Masih persiapan dulu sanak yo. Sabar dulu sanak. Masih persiapan untuk baarak keliling kampuang sanak yo. Oi, lamang sanak, lamang. Oh, kue kadang-kadang. Sanak. Masih persiapan sanak. Tu. Kalam sanak, kalam. Kalam. Ha, ko sanak ah. Yo gadang-gadang kue nampak sanak, ado lamang. Bamacam di siko sanak, kalau baarak di kampuang ko. Ho. Oh, masya Allah, gadang-gadang sanak. Pun lamak di kulek ko sanak yo. Ko anak daro kiro sanak. Dulu anak daro. Anak daro tu bajalan lai. Oke, sanak, kapado dunsanak yang sadang manonton di Rompotek Dusun ko, mohon untuk hari ini dimaklumi sanak yo, video yang dapek kini agak sadikit kalam sanak yo. Karano kami baarak jo marapulai jo anak daro ko hampir magrib sanak yo. Mungkin sekitar 2 minik lai magrib lai sanak yo. Jadi video yang dihasilkan oleh kamera agak kalam se sanak yo. Mohon dimaklumi sanak yo. Haha. Dan kapado dunsanak kito nan masih bajuang mancari jodoh, baiak mancari laki, baiak mancari bini, semoga sacapeknyo basuo jo pasangannyo. Dan kapado dunsanak kito nan masih bajuang lo di rumah sakik atau yang sadang sakik bagai, semoga sacapeknyo diangkek panyakiknyo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buliah kito beraktivitas seperti biaso baliak sanak yo. Amin. dan tari sanak yo. Mimin ndak tahu mau tari dah. Nak taro jo marapulai disambuik tari sanak, tapi Mimin ndak tahu namo tari dah. Panjang sanak. Toh, toh, tari a namo toh? Tari galombang. Tari galombang. Ayo, sanak. Marapulai jo nak daro, disambuik jo tari galombang, eh. Nah, sanak, mungkin sampai di siko dulu, sanak, video hari ini. Dan semoga sanak tahibur kasadoalahnyo, baik yang di rantau atau di kampuang dan di ma pun barado. Tarimo kasih banyak Mimin ucapkan kapado dunsanak nan alah mansupport channel YouTube Potek Dusun, sanak yo. Oke, sanak, dak bapanjang-panjang kata mukadimah lah, sanak, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.